Hi guys, welcome back to my channel. For today's video na ata diri sa mo sa ilahang bukid kay kuan. Ilang bukid na diri sa bukid karon kay kanang nami diri sa kanang bukid diri silang payag. Tara, yung payag. Tara, na di ba? Cute kay lang payag, gamay kaayo. May ilang payag guys. See? Oh, muli payag nilang lulo pilo. Nami diri, kuyo piapas ko nilang mamang kay para silang mamang. Ay, si mamang, si Yana. Si Ileya na siya, si Ileya. Muni ang ilahang, kani kanang mais. Ito, nagpakpak og mais ito sa gawas. Sarap. Say hi! Oh, namalag mais guys. Oh, karon, tara mo tabang na kanila pakpak. Let's go. A place where the heart runs free. Feel the love, feel the unity. In this land of sweet harmony. Feel the rhythm, let it flow. In the breeze where the palm trees grow. Sunshine high, waves so low. Island vibes, let your troubles go. Feel the rhythm, let it flow. In the breeze where the palm trees grow. Sunshine high, waves so low. Island vibes, let your troubles go. Yaka pa? Guys, si Kwan Smoker Dump among mother to ara pinagmulan sa mga lahi ng flat og nose. Joke. Ako mingaw na siya nako daghan pakigpagpakanan no. Troubles go. So ayan, salamat kayo sa pagtanaw sa inyong vlog. Hanto dirira. Bye bye. Thank you for watching everyone. Hindi mo kamot?